Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ado nan takana dek kami mah. Hah? Ado nan takana dek kami. Ndak ado kana dek. Kami? Kami maksudnyo, Pak? Kami dek hamba. Oh, badan Apak? Iyo, badan Apak. Baso Ah, lupo. Kecek lupo ndak pulo doh. Cuma nak baa namo istilahnyo ko. Apak bisuak kan ka pai ka lua nagari. Lua nagari? Iyo. Jauah, Pak. Iyolah, ka manikahan anak di Sawah Suduik ah. Itu ndak lua nagari satau awak, Pak? Itu Sawah Suduik, Pak. Iyo, sabalah kampuang siko. Pokoknyo. Ah, tu kan ndak masuak nagari awak lah tu. Berarti kalah ka lua nagari awak. Oh. Yo, tapi biasonyo kalau dakek-dakek tu ndak itu istilahnyo, Pak. Alun ado, Pak. Kampuang sabalah biasonyo. Iyo. Kampuang sabalah. Kalau lua nagari tu di lua negara awak. Dalam sistem konstitusi. Iyo. Iyo. Itu salah. Kalau kalua dari nagari awak Centang Parenang ko, itu adolah lua nagari. Jadi, Pak. Tapi kalau di dalam nagari awak Centang Parenang ko, tu namonyo internal. Internal. Peraturan baru, Pak? Ndak aturan baru. Itu menurut sesuai jo pasal nagari. Iyo, deh. Pasal nagari ko pasal 3 tentang lua nagari, pasal 4 tentang dalam nagari, Iyo. pasal 5 tentang pekerjaan dinas, pasal 7 itu tentang kesehatan. Tentang penyakit. Oh. Nah, jadi beko ado anak PL beko. Iyo, Pak. Pandai-pandailah kalian. Nah, pandai-pandailah. Beko ado anak PL nyo ka mempraktekkan ilmunyo siko. Kebetulan nyo sekolah di SMK 8 Nagari Barabuak. Oh. Nah, Nagari Barabuak ko di STM, Pak. Di STM Swiss. Jadi di benua Eropa. Benua Eropa jauah lua nagari, Pak. Jauahnyo. Tapi PL-nyo kamari, perintah gurunyo kamari PL. Nah, jadi perlakukanlah inyo dengan baik. Nah, baa selayaknyo teman awak, sahabat awak, anak awak, kok patuik diagiah makan, yo diagiah makan. Iyo, Pak. Nah. Sabanta, Pak. Benua Eropa yang ado salju sinan. Tampek nan jauah tu? Ndak. Nagari sabalah. Hah? Nagari sabalah ma, Pak? Nagari sabalah kan benua Eropa namonyo. Centang Parenang. Ya. Benua Eropa. Sawah Suduik. Nah, tu beko Alam Panjang. Afrika, Inggris. Nah, ini sabalah. Namo nagari berarti, Pak? Iyo, namo nagari. Nagari benua Eropa namonyo. Ndak Eropa kanin. Nah, Iyo. Nah, jadi sejarahnyo makonyo ado benua Eropa nagari awak ko. Iyo, iyo. Orang Eropa tu dulunyo pernah berkembang biak di nagari awak. Oh. Walaupun lah punah. Iyo, iyo. Ya, walaupun lah punah. Oh, lah punah. Ya? Lah punah. Lah punah. Bantuak apak ko, aku dari Inggris, Pak. Pak dari Inggris? Nah, keturunan Inggris, Pak. Oh, berarti urang gaek Apak Inggris? Iyo, urang tuo Apak dulu, niniak-niniak dari lah tujuah kali niniak. Iyo. Tu urang Inggris. Oh, iyo. Tibo di Apak ko mah itam bantuak ko. Oh, gitu. Mungkin Inggris yang itamnyo mungkin negro mungkin, Pak. Yo, dapek yang negro, Pak, mungkin. Dulu. Iyo, iyo, dulu, dulu. Yo, negro, ya. Iyo, negro. Swiss French namonyo, Pak. Jadi keturunan Apak tu kan lah tujuah dulu. Iyo, iyo. Implant, X-ray, the mouth, Sophie, the style, the wood, tus, tus, Jawi. Nah, jadi Labiah ciek, Pak. Tibo di Jawi ko lah punah. Oh, punah. Apak ko lah buah salek. Iyo, Hah? Buah salek, buah salek. Nah, jadi Jadi beko nak PL tu manga maksudnyo beko siko, Pak? Iyo, pekerjaan ADM lah. Oh, administrasi, ya, ya, administrasi baanyo berbaur jo masyarakat, baanyo berbaur dengan ketua ibu PKK beko, Iyo. baanyo berbaur dengan, pokoknya administrasi desa, kasadonyo, termasuk nagari, Iyo, iyo. Nah, itu diinformasikan ka inyo. Jadi, Pak. Dan inyo pun lah punyo modal untuk itu. Jadi, Pak. Iyo. Nah, permisi, Pak, dulu deh. Boleh, Pak. Wah, permisi dulu, Pak. Lakek ah. Oh, iyolah. Lakek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nak PL? Iyo, ka PL, Pak. Oh, pas. Alah disiap urusan apo sagalo macam, alah disiap. Alun. Alun leh. Baa kok alun. Anak PL tu harus tegas awak. Punyo outline yang kuat. Kalau untuak PL mental lah siap. Alah siap untuak karajo. Ha? Alah. Ha? Alah. Suaro ma kah? Alah. Ah, tu kan rancak. Rio. Rio. Kamari. Iko ado anak PL. Ya? Tolonglah dididik. Apo kok den mandidik? Hah? Apo kok den mandidik? Perasaan pi pangkek awak samo, eh? Hah? Tu kalau main susu biasa. Ah, iya. Samo. Satau den cek Pak Wali, kalau tu lah PL beko. Ah, diajan. Diajan je. Karajo, manga gitu ah. Tu ah. Ah, lah siap mental. Iyo, lah siap mental. Lah. Terus iko ko ndak ado karajo dah. Iyo. Ilmu nan ka dapek lah, lah ado dah. Ah, iyo. Ni ndak baa. Ni ndak baa. Memang iyo ka PL tu. Ah. Itu yang paralu. Keikhlasan awak tu nan paralu. Iyo. Ah, kini sapu iko lu, sapu. Iyo, sapu sado. Kalau iyo taman kalua beko sapu barasiah. Iyo. Iyo, pun. Ado nan piriang kumiah, tolong dibarasiah. Cuci sakali. Sadolahnyo. Iyo. Nak PL ndak? Nak PL kan? Iyo. Ah. Ah. Jalan. Ah, dari siko dulu, baru langsung kalua. Beko kalau lah sudah sado, baliak mari liak. Baliak mari liak. Ado karajo baru. Iyo. Karajo ndak banyak. Karajo ndak banyak, cuman merepotkan iyo. Iyo. Ndak sinyal kah? Ma? Sinyal. Ko siapo yo? Si Pun. Si Pun mah, ko namo si Kuak. Alah. Oh, ko salah. Anti teroris ko. Ndak tahu dah ni. Samo nan, eh? Pak. Yap. Yap. Ah, siap. Sudah. Sudah. Lah barasiah sudah, eh? Alah. Ni tagak siko. Tagak siko. Lah, kini awak latihan PBB lah. Hah? Latihan PBB. PBB, pasukan baris berbaris. Ha. Cuma kalau ka basiap, istirahat di tempat. Cepat. Hormat, gerak. Hormat. Ih, instruksi Pak ndak jaleh lah. Bakumu-kumu se mangecek. Ni PL nak. Yo. Jalan di tempat. Gerak. Cuba. Juli Marni, Kak. Hah? Juli Marni. Juli Marni. Juli Marni yang kuat-kuat yang dikit. Oh, iyo, ko. Dulu. Oh, ko amak siapo, mah? Amak Peri? Iyo. Jalan ni. Ko dah adiak, Kak? Dah adiak ko, Kak? Hah? Adiak, eh? Iyo, ko adiak siapo, mah? Adiak Jo. Tapi ko siapo, mah? Siapo? Ko andong, eh? Iyo, ko andong, eh. Ko angku siko. Ko sia lah? Pak. Baik. Henti, gerak! Panek. Ah, fotokopi ko dulu, buku ko. Buku ko fotokopi. Fotokopi. Fotokopi se buku ciek dulu. Ah, timba baliak. Ah, ko antaan mari. Buek jadi buku liak. Iyo. Nyo diperbarui rencana. Iyo. Ah, nan baru tu ditingga se fotokopi, nah, lamo buek mari liak. Lamo buek mari. Tu guno di fotokopi, Pak? Hah? Memang ndak ado guno. Iyo. Nyo itu tu simulasi namonyo, istilah. Simulasi. Simulasi, kalau awak karajo di kantua sabana bisuak, itu akan itu karajo awak motokopi, motokopi, motokopi. Nah. Dan fotokopi. Iyo. Itulah turedor apo nah, PL. Kan nyo PL tu ndak? Iyo. Iyo. PL. Pitih apo, Pak? Pakai pitih. Hah? Pakai pitih. Ado Pak Wali, Pak? Hah? Pak Wali? Pak Wali ado lah. Kok cari Pak Wali? Ah, bisuak tadi, bisuak. Iyo, bisuak. Pulang lah. Ndak ado Pak Wali. Ndak ado, Pak? Ndak ado lah. Urang ka pulang lah. Urang pulang lah. Ini tambah karajo kami. Iyo. Alah, Pak. Manga. Manga. Ndak ado. Assalamualaikum. Salam. Kau lah siap? Lah sudah fotokopi? Sudah fotokopi. Lah. Masih. Batinggan. Nah, itu. Kini apo lah? Ah, tu dah. Buek kopi duo. Iyo. Kopi duo. Untuak kami. Kopi duo. Awak paik. Iyo. Manih. Manih. Anak PL awak layani dengan baik, dengan santun, dengan sopan, dan ranah Minang. Anak PL mah. Itu, Pak. Lah, sudah suruh fotokopi tadi lah. Ya. Manyapu lah. Kami pekerjakan dengan sebaik mungkin. Ya, Pak. Ko nan ka PL, ndak padusi. Hah? Sia ko? Ko nan ka PL di kantua awak. Tapi ko ka PL sia tadi, Pak? Ibu sia? Ka PL. Tapi ndak di siko doh, Pak. Jadi? Jadi? Mau mengurus KTP untuk ka PL. Eh, maok kalian yo lah. Ko warga ka mangurus KTP ka lai ngecekan PL. Nan ka PL ko ah, Muhammad Hamil Afinisa. Oke. Jak, Pak. Lupo. Lupo. Ndak, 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 ndak itu. Seraan maksud. Keturunan Apak tu Sesfres, Ambas, Arki, Jamplang, Simpra. Itu baco Ranji nak, Ranji. Itu Ranji tu. Di ma memori lah menyimpan namo-namo. Jadi, itulah keturunan Apak tu dulu, Ashfrais, Imba, Alqiz, The Voice, The Nafs, Tustus, Jawi. Jawi. Tustus lah. Tibo Tustus ya. Iya. Tustus, Jawi. Awak tagalak pasti ya. Awak punyo art line yang kuat. Ah, kuat art line ah. Tulisan pindah. Iko ado anak PL. Ya? Tolonglah dididik. Sialai. Aku tenang. Nah. Den mendidik. Iyo. Perasaan pangkek awak samo, indak? Hah? Perasaan pangkek awak samo, eh. Awak lah manyuruh den lah. Tu ah. Itulah siap mental. Lah siap mental. Yo, siko karajo nak ado dah. Siap mental. Nak ado dah. Nyapu, nyapu je. PBB je. Siko lowongan nak ado dah. Lah siap mental. Yo, lah siap mental. Siko karajo nak ado dah. Iyo. Ilmu nan ka didapek nak lah ado. Lepas setiap Cepat! Hormat gerak. Iyo. Ini diperbarui. Iyo. Ah, nan baru tu ditinggal sampai tu kopi, nah, lamo bawa kamari ni. Lamo bawa. Ini memang ndak ado guno kan? Memang. Tu ngap, tu ngap.